Loquamur picturis. Let's talk in Latin with pictures. Scintilla in casa laborar. Cēnam parar. Oh, ubi est scintilla? Est ne scintilla in casa? Vita, scintilla est in casa. Scintilla in casa laborat. Cēnam parat. Quid parat scintilla? Cēnam parat? Ita, scintilla cēnam parat. Aquam parat? Non, scintilla non aquam parat. Scintilla cēnam parat. Horatia casam intrat. Ubi est Horatia? Esne Horatia in casa? Ita, Horatia in casa est. Scintillam salutat. Quem salutat Horatia? Scintillam salutat? Ita, Horatia scintillam salutat. Horatia scintillam iuvat. Aquam in casam portat. Oh, Horatia aquam in casam portat? Ita, Horatia aquam in casam portat. Quid facit Horatia? Horatia cēnam parat? Non, Horatia non cēnam parat. Arcus casam intrat et Horatiam salutat. Oh, ubi est Arcus? Esne Arcus in casa? Ita, Arcus est in casa. Arcus casam intrat, et Arcus est in casa. Et Horatiam salutat. Oh, quem salutat Arcus? Arcus scintillam salutat? Non, Arcus non scintillam salutat. Arcus Horatiam salutat? Ita, Arcus Horatiam salutat. Arcus puellam salutat. Loquamur picturis. Let's talk in Latin with pictures.